Á alþjóðadegi barna í fyrra þá tók ég við mikilvægum skilaboðum nemenda í Flataskóla til að afhenda stjórnvöldum. En þá var engin ríkisstjórn til að taka við þeim. Nú ári seinna ríkisstjórn. Nú ætlar forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir að taka á móti skilaboðum. Sem eru þessir loftbelgir hér, en þeir eru ekki bara fallega skreyttir heldur geyma þeir þessi mikilvægu skilaboð barna til stjórnvalda, eins og til dæmis. Öll börn eiga að fá vernd gegn ofbeldi, öll börn eiga að fá að fara í skóla, öll börn eiga að vera frjáls. Nú skulum við sjá þess að loftbelgi svífa og koma þeim í réttar hendur. Sæll og blessaður. Sæll og blessaður. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Heyrðu, þetta mikill heiður að fá þessu skilaboð. Ég sé bara hérna efst, mér finnst að öll börn eiga að fá vatn. Mér finnst að öll börn eiga að fá hreint vatn á heimili. Nákvæmlega. Þetta skiptir mjög miklu máli að fá að heyra hvað börnin hafa að segja. Mm-hmm. Við ætlum að halda barnaþing á næsta ári í fyrsta skipti á Íslandi. Æðislegt. Þá fáum við börn hvaðan af landinu sem geta sett mál á dagskrá. Frábært. Og svo eru málefni barna, þetta eru líka börn allstæðar í heiminum. Þau eru eitt af okkar forgangsmálum í mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna. Og það skiptir máli að passa upp á öll börn í heiminum. Ég sé að þetta í góðum höndum. Já. Hérna, gangi þú vel. Takk fyrir skilaboðin. Þetta gekk eins og í sögu. Gleðilegan alþjóðadag barna.